Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Mark a lian 4 a neu 35 pan 41na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu a nungzuipite tawh gunkuang sungah a tuanna thu i thei hi. Gunkuang sungah a tuan khit ciangin ah huihpi guahpi nungin huih le guah hong kinuai in ah, tua panin ah lauhuaina tampi a pian ciangin a nungzuite lau in a om laitakin ah, a nunglam a et leh Topa Jesu a ihmutna thu i mu hi. Tua panin ah Topa Jesu a ihmutna a theih phawk ciangin ah a nungzuite in ah Topa Jesu phong hi. Kote ka sih ding uh hong deih na hi hiam, tho in, ci-in ah phong in ah a phot khit ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, note bang hang lau na hi uh hiam, ci-in ah zong dong hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in tua huih le guah a kinuaite pen daisak hi. Tuihual hong pai ciangin ah dai un, ci-in ah dai hi. Tua panin ah amaute in ah suakta in lungnopna ngah hi. Hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? I nuntaknate ah huihpi nung tuihual bangin lauhuaina, haksatna tampi hong om den hi. Tua hun ciangin ah Topa Jesu i phot ding, nungzuipite in Topa Jesu a phot mah bangin ah i phot ding kisam hi. Tulaitak zong i gam sungah huihpi nung tuihual bangin ah lauhuaina, linna, launa tampi i thuak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah, kote ka sih ding hong deih na hiam, tho in, ci-in ah phong in ah huhna i nget ding kisam hi. Tua hi leh i nuntaknate ah nam nih om hi. Hih lai munah bang hiam? Topa Jesu in fear not, bang hang lau na hi uh hiam, lau kei un, ci-in ah sawl hi. Lau lo ding a cih ciangin ah upna nei un a ci hi. Upna nei uh mite aw, bang hang lau na hi uh hiam, ci. I nuntaknate ah huihpi nung tuihual bangin haksatna, linna tampi om mah taleh i thuak pen nam nih, launa ahih kei leh upna. Tua ahih manin ah tuni-in ah i teel ding kisam hi. Upna tawh teel ding ka hiam, launa tawh nungta ding ka hiam? Tuni-in ah hih i haksatnate huihpi nung tuihual bangin, tulaitak bang i gam le lei ah buaina tampi piang, na le sat zong piang, a nek tui dawn zong haksa, khat le khat kihona, kithuahnate zongah i cihmawh ciangin ah hong haksa semsem. Tua hun ciangin ah ka mailam a ding bangci nuntak ding ka hiam, ci-in launa tawh nungta ding hi hiam? Ahih kei leh nungzuipite bangin ah tembaw tungah Topa Jesu tuang hi, ci-in ah upna tawh nungta ding hi hiam? Tua ahih manin ah hih lai mun santakah i nuntaknate ah pen hih huihpi nung tuihual bangin haksatna pen eite in ah beisak thei tuan lo hi hang. Ahi zongin ah i lungsim kikhel thei hi. Launa tawh nungta ding, tuate kihta ding maw, tuate tungah launa nei ding maw, ahih kei leh Topa Jesu tawh tembaw tungah ka tuang khawm hi. Topa Jesu om hi. Amah zuan leng nopsakna ngah ding, ci-in ah upna tawh tuang ding maw cih i khensat ding kisam hi. Tuni-in ah Topa Jesu in kei tawh om khawm hi. Tembaw tungah tuang hi. Amah in na khempeuh hih thei hi. Ama theih loin na piang lo hi. Amah bel leng amah in na hoih hong pia ding hi, cih upna tawh tuang lehang, tua hi leh lungnopna kingah ding hi. Tua bangah upna i neih kei leh launa tawh i nuntakna kidim ding hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah i nuntaknate ah bangzah tan linna, launa, haksatna om mah taleh upna tawh kalsuan lehang lungnopna kingah ding a, Topa Jesu phong lehang, Topa Jesu kiangah pai in ah Topa hong thei in, ci-in ah amah phong in ah hong huh in, ci-in huhna ngen lehang, tua hi leh nopsakna i ngah ding hi. Tua ahih manin ah launa tawh i kidim laiteng pen nopsakna om ngei lo ding. Tua ahih manin ah upna tawh nungta in, Topa Jesu in ah tembaw tungah kei tawh tuang khawm hi, cih i lungsim sungah ngaihsun in ah upna tawh nungta ni. Tua hi leh hih linna, launa, haksatna tampi om hangin ah lungnuam takin tuate nawk zo ding, phul zo ding, tuate a daisak thei Topa pen ei kiang om hi, cih phawk in ah i nuntaknate ah nopsakna tawh, upna tawh nungta ciat ni, ci-in ah tuni tua zah tawh hanthawn ning. A za ngai mimal khat kimciat i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.